Фидӕны курорт Мамысонмӕ хӕстӕг бынӕтты цы объекттӕ араздзысты, уыдонӕн бакусдзысты иумӕйаг концепцийыл. Амынддзинӕдтӕ скӕндзысты республикӕйы муниципалон скондтӕн дӕр. Хӕххон фӕзуӕттӕм чи хауы, уыдонӕн. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодтой республикӕйы архитектурӕйы комитеты. Ныхас цӕуы, хӕхты объекттӕ хъуамӕ куыд арӕзт цӕуой, цавӕр ӕрмӕджытӕй, ууыл. Ведомствойы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хӕххон фӕзуӕттӕм ныртӕккӕ адӕмы ргом фылдӕр аздӕхт, фӕлӕ бирӕтӕ йӕ не мбарынц, историйы ахсджиаг хай кӕй сты, уыцы бынӕттӕ, уый. Кӕй куыд фӕнды, афтӕ дзы аразӕн нӕй бӕстыхӕйтты. Ацы азы кӕронмӕ концепци уыдзӕн цӕттӕ. 2025 азы та ӕппӕт объекттӕ дӕр араздзысты уымӕ гӕсгӕ. Чтобы не было это только наше какие-то видения, мы привлекаем профессиональную общественность тоже. Вот Союз архитекторов будет тоже активно нам помогать в этом деле. Можно уже обозначить, что это будет отказ от вентилируемых фасадов, отказ там от профнастила, вот этих то, что создает какой-то промышленный вид, да, и максимальное использование натуральных каких-то и цветов, и материалов.